Kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Megaforce Patrol, DCGB, Bareta, alas 12, DCGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan, DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na ito mga tugang. Lunes po ngunyan, petsa 17 sa bulang Kambibero 2025. Ini po ang bareta alas 12 sen kami ang sa magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardelat Daing Iba. Ayon sa headlines sa terakulang mga bareta sa lado lokal. Bangkay kan 82 anyos na babae na inali sa iyang pansyon asin ataol sa Santo Domingo Public Cemetery na ilubong nagiraray sigong kay Kapitan Danilo Ballester kan Barangay San Isidro. Santo Domingo Municipal Police Station may lead as in person of interest na sa pagbungkal as in paghali sa taol kan bangkay kan 82 anyos na babae sa Santo Domingo Catholic Cemetery. Sarong Lane kan Rizal Street po sa mga BU pasiring sa Legazpi City Hall para mentas na isasarado po na alas 2 at tiyan na hapon para sa parada para sa selebrasyon kan National Arts Month. Bicol International Airport nakapagrehistro nin upward trend sa mga pasahero na nagaagi sa eropuerto. Sa bareta nato sa Lado Nacional, SIM registration law nalusutan ka mga scammer sigon sa PAOK. PBBM, inilansar ang mga job fair nationwide tanganing matauanin oportunidad sa hanap buhay ang mga Pilipino. Dengue nag-itaas ang numero sa mga probinsya sigon sa health expert. DOJ as in DDB, pig-rerepaso ang anti-drugs law kontra EJK. Sa ibang nasyon, 8 katao gadan sa maiwasan na pagbaha sa Kentucky. Baretang Sports, Egypt, tinambakan ang Gilas Pilipinas sa 2nd Dubai International Cup. Yan ang headlines. Mga sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa detalles ka mga bareta sa lado lokal, sa giraray na nailubong kasubagong aga, ang bangkay kan 82 anyos na gurang na babae na binungkala sininali sa iyang taol sa Santo Domingo Catholic Cemetery sa Santo Domingo Albay. Ini ang kinumpirmar ni Kapitan Danilo Ballester Sr. kang Barangay San Isidro Santo Domingo Albay kung saan sa iyang pigsabi na nahiling ninda sa footages kan closed circuit television dan suspect naglaog sa main entrance kang Campo Santo alauna nin maaga kaso hapon Pebrero 16 asin nagluwas alauna 29 sa sementeryo. Sinabi ni Kapitan Ballester na bako niya residente na sabing suspetsado. Sigon kay Kapitan Ballester na nagkaigwa na sindaning pagruron sa simbahan na may sakop sa sementeryo. Tanganing pagibon ang request sa pagbuktak nin dugang na duwang CCTV sa compound kan Campo Santo. Alagad, ang monitor kini ibubuktak sa barangay hall. Kinumpirmar man ni Ballester na identified ni daan suspect maging ang motor na ginamit kini bilang getaway vehicle. Alagad, dahil ini pwedeng may puluwas pa dahil sa nagkapadagos pa ng investigasyon kan Santo Domingo Municipal Police Station. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. May pigsususog ng lead as in person of interest ang Santo Domingo Municipal Police Station sa kung si Isay ana sa likod kan pagbungkal sa nicho kan sarong 82 anyos na gurang na babae asin ako a 150 metro ang distansya hali sa taul kay ni sa laog kan Santo Domingo Catholic Cemetery sa Santo Domingo Albay kasuhapon. Ini ang pahayag ni Santo Domingo Municipal Police Station Chief of Police, Police Captain Victor Borjal sa DCGB News kung sa iyang sinabi na padagos pa ang pagtipon ninda nin mas makusog na ebidensya para makapagsaangat nin patong-patong na kaso sa suspect. Sinabi ni
ni Burhal na ipapairaroman sa general examination ang bangkay kan biktima para malinawan kung posibleng hiniro ini kan suspect sa pagsasabing kan makwa ini nagkapirang metro hali sa iyang kabaong wara na ininin sulog na underwear. Enot naman na pig-imbestigaran kan mga otoridad an motibo nin robbery alagad kan nakahuron kan mga otoridad an pamilya. Kinumpirmar kan mga ini na wara nin valuable items na nasa laog kan kabaong apwer sa sarong bag na ang laog rosaryohan. Sinabi ni Burhal na sa pagtubod niya, bako normal asin bako marhay ang pig-iisip kan si Isay man na nasa likod kay ni dahilan ta bibihira ang siring kaining kaso na nairerehistro man kan mga kapulisan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Para Mendoza na isasarado ang one lane kan Kalabahan kan Rizal Street poon sa may Bicol University grounds pasiring sa Legazpi City Hall sa Old Albay District poon alas 2 at tiyan ng hapon para sa parada katakod kan selebrasyon kan National Arts Month. Ilan abiso na ipinahayag ni Public Safety Office Administrative Officer Cyril Nacion sa DCGP News kung sa inipapotob ang stop and go sa lugar kung kaya pigabisuhan ang mga motorista na maghanap ng alternatibong rota. Sinabi ni Nasyon na bukas ang right lane para sa mga pampubliko asin pribadong bihikulo ng halis sa Legazpi City pasiring sa Daraga alagad anali naman sa munisipyo kan Daraga na mapasiring sa Legazpi kay puwa na magliko sa tinampo palaog sa bagtang kan Barangay Sagpon na maagi sa Old Airport Road. Alas 3 na hapon, mapo ng parada kung kaya isasarado ang mga tinampo arani sa City Hall kaibanan ang tinampo sa likod kan St. Gregory the Great Cathedral asin City Health Office. Sigong kay Nasyon, makalis ang parada asin ang programa o program proper tulos man na bubuksan ang nasabing mga tinampo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inamagad. Nanutaran ang upward trend kan mga pasahero na nagaagi sa Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga, Albay. Ini ang pahayag ni BIA Terminal Manager Roland Bosito makalis na makapagrehistro nin sobra sa 600,000 na mga biyaheros ang nag-agi sa aeropuerto kan taong 2023 asin sobra sa 800,000 naman kan taong 2024. Sinabi ni Bosito na ngunyan na taon piglalaoma na maglangkaw pa ang numero kan mga inbound asin outbound travelers lalo na ta nagkakaigwanan nin paghururon para sa pagdugang nin mga flights pasiring sa Davao, Palawan asin an international flight pasiring sa South Korea. Sa ibong kaini sinabi ni Bosito na dakol pasindang kaipuhan nagigibuhon na preparasyon asin development kaibahan na ang pagbalyo kan mga transmission line kan NGCP para sa mas mahiwas na runway kan mga eroplano. Ang mga baretang ini hatod sa Indukan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa giraray na makakapagtanom nin paroy ang mga parao mahali sa siyam na barangay sa munisipyo Candibo na sinuwas Salbay, makalis ang kinibong sandbagging sa mga naraot na slope protection asin dike kan mga nakalihis na bagyo. Hinamogbang pinaganunsyo ni Kapitan Raul Serio kan Barangay Busak, Huasalbay asin Presidente kan Irrigators Association sa Banwaan kung saan ang sa iyang sinabi na naging epektibo ang mga sakong baybay o sinakong baybay asin daga para makapagpabulos ng tubig hali sa rubber dam. Sinabi ni Kapitan Serio na sa ngunyan kakalina sa nasinda hali sa dam pasiring sa sendang kabasan para mapuna na ang pagpapatarok sa ibong kanaodya na sinda sa planting season. Kaibanan sa mga barangay na pwede ng tanuman sa giraran ng paroy ang mga umahan sa Barangay Bacolod, San Isidro, Linao, asin San Vicente sa Libon, asin Barangay Mangga, Busak, Saban, Mayaw, asin Barangay Gumabaw sa Uwasalbay. Sigong kay Kapitan Seryo, nakapagtaon naman ng mga similya sa mga paraoma sa nasabing barangay ang Department of Agriculture Bicol kanakalis na mga aldaw.
Nahahampangunyan sa kasong indirect assault upon an agent of a person in authority ang sarong tricycle driver makalihis na bungagon kaini ang sarong traffic enforcer sa Tabaco City dahil sa pagsita kaini sa iya. Ini ang informasyon na nakuha kan DCGB News kay Tabaco City Administrator Yad Colarina matapos an magrani sa iya ang pamilya kan suspect para hagado na kahurunon ang biktima na iatras ang kaso. Sinabi man ni Colarina na pwede niyang makahuron ang enforcer alagad nasa desisyon kaini kung idadagos ang kaso kontra sa daipinangaranan na suspect. Ang insidente nangyari kanakalihis na simana dahil sa sinitakan enforcer ang driver dahil sa mantinido ining nakaparada sa bisinidad kan merkado kan syudad na lagpas na sa pigtutugot na oras kan syudad. Inumaw man ni Colarina ang naging lakdang kan enforcer na nagpapahiling na bako basta-basta ang mga enforcers sa syudad. Sa iba pang baretang lokal, wala man informal na komunikasyon ang manamiento kan Philippine National Railways o PNR sa senda mga istasyon sa probinsya kan Albay para sa pigsasabing pagbuelta kang biyahe kani sa Pebrero 26, 2025. Ini ang mismong kinumpirmar kan DCGB News ka magbisita ini sa PNR station sa Ginubatan Albay kung saan binalokotan ng makakuha ng impormasyon halidigdi alagad itinuro kan mga gwardya na magipagkomunikar sa sendang opisina sa Naga City. Enot naman na hinagad ka nagkapir ang commuters na magkaigwa ng opisina ang PNR sa probinsya na pwedeng paabutan ng kaputan asin i-verify ang mga siring na impormasyon. Magirumduman na kanakalis na aldaw, nagluwas sa Facebook page kang PNR na mabelta na ang biyay kang PNR sa may rutang Ligas Pinaga vice versa sa Pebrero 26. Matrayumpong na i-turned over sa Department of Environment and Natural Resources Community Environment and Natural Resources Office o DENR Senro Ginubatan ang na-rescue na sarong Malayan Civet ni Mrs. Marites Rempilio, sarong barangay official kan Barangay San Juan, Owas Albay, kan nakalihis na aldaw. Sa informasyon ay pinaluwas kan Department of Environment and Natural Resources Office Bicol, ibinalyo ini sa indang Managed Wildlife Rescue Center asin dadarhon man sa Albay Parks and Wildlife para sa magkakanigong pag-ataman. Sigon sa DENR Bicol, ang Malayan Civet, ang sarong klase nin hayop na nahihiling sa Malay Peninsula, Isla kan Sumatra, Bangka, Borneo asin sa Pilipinas. Kaibahan sa listahan kan mga konsideradong least concern asin nabubuhay sa mga lugar na konsideradong protected areas. Katakod kaini sa giraray na pig-inganyar kan ahensya ang publiko na tabangan sindang protektaran and wildlife bilang pagsunod man sa Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Mientras tanto, sobra sa 1.5 milyon pesos ang kantidad ang illegal na droga na nakumpiskar ka mga kapulisan sa sarong simanang kompanya sa illegal na droga sa Bicol Region. Ini ang datos na ipinaluwas kan Police Regional Office 5 o PRO 5 kung saan poon Pebrero 10 sa Code 16 nasa 24 ang operasyon ang piglansar sa malaylay na parte kan riyon na nagresulta sa pagkakadakop sa 32 na personang embelto sa illegal na droga. Nakumpiskar sa sendaan 6 gramos nin marijuana asin 223.54 gramo nin shabu na may kabilugan ng kantidad na 1,520,792 pesos. Siniguro kang PRO 5 na nagpapadagos ng sendang kampanya kontra sa illegal na droga sa 6 na probinsya sa Kabicolan. Tinauan ng rekognisyon ni Police Regional Office 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon ang 5 unit kan Kasurog Cups kasubagong aga kasabay kan ginibong regular na flag raising ceremony sa laog kan Kampo General Simeon Ola. Sa informasyon ay pinaluwas kan komandansya, itinao ang medalya ng kadakilaan sa Regional Intelligence Unit 5, medalya ng kasanayan sa Police Regional Training Center 5, mientras na medalya ng
papuri sa Regional Civil Security Unit 5, Regional Police Security and Protection Unit 5, asin ang revitalized police sa barangay sa Upper Binugsakan kan Albay Police Provincial Office. Sa mensahe ni Dizon sa aktibidad, tinawan doon kaini ang importansya kan pagiging magalang, bako sana sa mga kaibahan sa trabaho, kundi magin sa publiko. Sinabi ni Dizon na ang pagmidbid ipigtataoninda para marekognisar ang signifikanteng kontribusyon kan mga unit sa pagmantener kan pasiorden sa rehiyon. Bagatug ang primerong parte yang kastuyang Bareta alas 12, Bareta nyato sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon ispo sa siniba pa, makalis lamang po kini. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin Baretang Agraryo. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga bareta niya to sa lado nasyonal,
Dakulang hagyat ang ginakatubang ngunyan kang gobyerno sa kampanya kay ni kontra sa cybercrime dahil nakagibo ning paagi ang mga scammer kung paano malulusutan ang Republic Act number 11934 o ang SIM registration law. Kan 2022, ipinasar kang Kongreso ang nasabing lay kung saan obligadong iparehistro sa mga telecommunications company ang SIM card. Mawot kay ni napakusugon ang kampanya kontra cybercrime arog ka mga scammer. Aminado si Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK Executive Director as in Undersecretary Gilbert Cruz na saro sa mga problema kan SIM registration law ang mga peking registration. Sinabi pa na aram na ka mga scammer kung paano makakalusot sa lay sa pagiman kan fake registration. Nagbayag man inining kaaditan dahil nagiging hotspot na ng cybercrime ang Pilipinas. Nangako si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ilalansar sa bilog na nasyon ang programang pangkabuhayan kan sa iyang administrasyon na piglalaoman na makrear nin trabaho para sa mga Pilipino. Ipinahayag niya ini sa job fair na pigigibo sa Tagum City, Davao del Norte para sa mga benepisyo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sa nasabing aktibidad, pigiingganyar niya ang publiko na aprobitsaran ang oportunidad sa irarom kan job program kan gobyerno para maging produktibo ang pamumuhay. Sa iyang pagtaram, sinabi ni Presidente Marcos na ilalansar kan sa iyang administrasyon ang trabaho sa bagong Pilipinas sa bilog na nasyon para sa pagkrear nin kadagdagan ng mga hanap buhay para sa mga Pilipino. Pigtatabangan man kan gobyerno ang mga nagahanap nin trabaho sa paagi kan job matching para makakuha nin trabaho na angay sa indang kapasidad as in talent. Pangenot na kamawotan kan trabaho sa bagong Pilipinas program na matabangan ang mga benepisyaryo kan 4Ps. Ngunya na taon, punteriya kan gobyerno na matabangan ang 4.4 milyon na household beneficiaries kan 4Ps. Ngayon, nastan pa piglalauman ang dakol na hiring ni mga obrero sa Laugan Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA dahil sa pagpapahiwas kan operasyon kan duwang darakulang dayuhan na kumpanya. Inan sinabi ni SBMA Administrator Eduardo Alinio bilang parte kan sa iyang 2024 performance report sa publiko. Sigung kay Alinio, ang dating shipbuilding company nangunyang pigapadalaga na kan sarong kumpanya ng bihikulo gikan sa South Korea nangangaipupanin sa good sa 15,000 mga obrero para sa sendang operasyon. Pero digdi sinabi kan SBMA Chief na duwa pang Japanese company ang nagpapahiwas man kan sendang operasyon sa laog kan Subic asin madagdag nin 6,500 na mga obrero kaya naglalawom sindang magpapadago sini para magkaigwa ning kabuhayan ng kadakol na Pilipino sa pagi ka mga dayuhan na kumpanya na nagbukas na kan sendang operasyon asin negosyo sa nasyon. Pigre-repaso ngunyan kan gobyerno ang kampanya kontra sa ilegal na droga sa paagi kan hararom na pag-aadal sa Republic Act number 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 para pakusugon pa ini. Pinanginotan kan Department of Justice o DOJ asin kan Dangerous Drugs Board o DDB ang primerong pre-right shop activity ngunya na taon para sa pag-uugid ka na sabing lay. Kamawatan kan aktibidad na makabilog nin reforma sa lay kontra droga na dai may imbuelto sa extrajudicial killings o EJK. Ang pag-aadal kasimbagan sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maresolberan ang problema sa droga sa balanseng paagi kung saan pagbibiriyoon ang implementasyon kan lay as in rehabilitasyon. Tinaawanin doon ni DOJ Undersecretary Jesse Andres na magiging consultative ang proseso asin ikokonsiderar ang mga rekomendasyon na itinao sa First Drug Policy and Law Reform Summit kan Hulyo 2024. Hahagadon maninda ang opinyon kan mga eksperto sa diretsyong pantawo asin salud. Sinabi ni Andres asin DDB Chairman Oscar Villanueva o Valenzuela na ang propwestong amyenda sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 iyo ang dapat na nakabase sa ebidensya, suportado kan datos asin susog sa internasyonal na regulasyon asin pinakamatibay na mga aktibidad. Nagbatanin din sarong infectious disease expert na bakusa na sa Quezon City kundi maging sa iba pang probinsya
nagkakaigwaning ngunyan in pagitaas ka mga kaso ng dengue. Sinabi ni Dr. Ron Jen Sulante kan San Lazaro Hospital na kunilingon ang trending sa mga iba-ibang probinsya, mga highly urbanized area arog kang Baguio, Palawan at Cebu City na hilingan in pagitaas ang mga ang dengue sa mga bulang kan Disyembre asin Enero. Pinagunambitan niya ang pagdakol ka mga pasyenteng may dengue sa nasabing ospital punpa ka nakaaging taon. Sagod mo niyan, dahil pamangiraray na waran ng dengue patient sa sendang ospital. Pigbulgar pa ni Sulante na may mga nagadaan ng gurang na dahilan sa dengue. Mas dakol na pasyente niya na may dengue ang mga gurang na. Katakot kaya ni bisyon ni Sulante ang publiko na magkonsulta tulos sa ospital kapag nakamati ni mga sintomas ng dengue para matawan ng tulos na medikasyon. Pagirumdum pa niya, nakapagtulong aldaw ng pigakalentura ang sarong tawo, lalo na ang mga aki, dapat na darahon na ini sa ospital para ma-examine ka mga doktor ang kondisyon kan salud. Inanunsyo kan Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB na mapaapod ininin pagdangog gunya na semana para tukaron ang petisyon na 15 pesos na minimum na pamasahe sa mga jeep. Sinabi ni LTFRB o Technical Division Chief Joel Bolano na makondukta sindanin pagdangog sa Miyerkules, Pebrero 19, may kinaaraman sa nakapinjenteng petisyon para sa dagdag na pamasahe sa mga jeepney. Magigirumduman na kan Oktubre taon 2023, inaprobaran kan LTFRB ang piso na para mientras na aumento sa minimum na pamasahe para sa mga jeep. Hali sa 12 pesos, naging 13 pesos para sa mga traditional jeep, asin 14 pesos, sagkod 15 pesos man sa modern jeep. Sinabi kan opisyal na pigaadala na kan LTFRB ang petisyon para sa dagdag o dagdagan ang minimum fare dahil sa petisyon kan man iba-ibang grupo sa sektor kan transportasyon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, maabot na sa 8 katawo ang nagadaan dahil sa maiwasan na pagbaha sa estado kan Kentucky sa Estados Unidos. Sigon kay Kentucky Governor Andy Beshear, nadakol na mga kaharungan ang nalubog sa baha asin maging ang flights na damay. Duwa sa mga nagadaan sa traffic accident dahil kan makusog na paghuran mantang 5 may edad asin sarong aki ang nagadaan dahil sa pagbaha. Nailigtas man ka mga otoridad ang sobra sa 1,000 na katawo kung sa piglalao man naman ninda na madudugang ang panumero ka mga magagadaan. Dahil sa maraot na panahon, naputulang supply ng kuryente na nakaapektar sa kadakol ng mga residentes. Magirumduman na kanakaaging aldaw, pinatos ng yelo ang northeastern US asin maging sa Ontario asin Quebec sa Canada. Baretang Sports, tinambakan kan Egypt ang Gilas Pilipinas sa score na 86-55 sa saindang ultimong kawat sa second Dubai International Cup. Ginamit kan Egyptian players ang saindang kadakulaan asin rikas, kaya dai nakalamang nin maski sarong quarter ang Gilas. Pinanginota ni 7'2" na si Omar Tarek ang Egypt mantang si Ehab Amin Saleh ang nagbuslo nin magkakasunod na 3 points. Nasayang man ang ginibong o nagibong 18 puntos ni Justin Brownlee kung saan siya sana ang nagkamit nin double figures sa scoring. Magigirumduman na solamenteng ang host country na Qatar ang dinaog kan Gilas sa score na 74-71 sa primerong kawat kanakaaging Sabado, pero nagpalyar ang national team kontra sa Lebanon. Enot nang sinabi ni Gilas team coach Tim Cone na ang nasabing friendly games, preparasyon ninda sa last window kan FIBA Asia Cup qualifiers, nagigibuhon sa masunod na semana kung saan makakalaban ninda ang Taiwan asin New Zealand. Sa tuyang bareta sa Sciences and Teknolohiya, Alarska ang apod sa Alaska sa sarong ekipahe na kayang makapagtaonin unlimited na power supply na pwedeng darahon sa mga outdoor adventure kaibanan ng camping. Ang Alarska patok na patok sa mga hikers dahil ta magianining bitbiton, pwedeng tiklopon asin i-charge sa saldan kanal daw dahil ta iguanin solar charging panel. Ang Alarska kumbinyenteng gamiton dahil ta dai kaini kay puhanin gasolina asin wara nin pigagamit na toxic form. Kaya kaining maka-store
o makapagsaray nin 293 watt-hour na power capacity. Ang inventor ng Alarska, padagos ko niya ng koordinasyon sa iba pang mga kumpanya na pwedeng magfondo kan sendang imbensyon dahil tapirming sold out ini sa sarong kumpanya na nagre-reproduce kan ekipahe. Istoryang naiiba. Sarong 3 anyos na karabaw sa Thailand ang pigkokonsiderar na pinakahalangkaw na karabaw sa bilog na kinaban sigon sa Guinness World Records. Ang karabaw ay ang may pangaran na King Kong na may langkaw na 6 feet and 0.8 inches poon sa iyang hoof sa good withers. Halos 20% na mas halangkaw sa normal na lawas kan sarong adult na karabaw. Sigon sa tag sa diri kaini, nahiling nindaan kakaibang sukol ni King Kong puon ka na mundag ini. Sa ibong kan sa iyang langkaw, bako man peligroso si King Kong. Istorya kan sarong farm worker, malambing si King Kong asin mahilig, makikawat asin magdalagad sa palibot kan umahan. Pebrero 17 kan taon 1897 o 1897 kan mangyari ang Battle of Zapote Bridge sa pagultanan kan puwersang Kastila asin revolusyon ka mga Pilipino sa pangenot ni General Emilio Aguinaldo. Sa nasabing giyer na daog ni Aguinaldo ang mga Kastila sa irarom ni Gobernador General Camilo de Polavieja sa pagi kang pagbugtak nin Patibong sa nasabing tulay na nagdudugtong sa mga probinsya kan Rizal asin Cavite. Antarayong po sa Zapote Bridge naging simbolo kan katalingkasan kan Cavite sa yarong kan pananakop kan mga Kastila. Mga tunay na pong kabilugan kasatuyang alas 12 mga bareta at tinipransing kinalap sa DCGB News Base na nakalista 6 oras. Sa pagarang ka nakatuwang nato sa pagsurat kan bareta, Angel Mustaza, daw man sina Jenny Matthew Villaran asin Mary Joy Jaresco sa News Base. Lado technical, katuwang tadyan si Kuya Jun Apulis, yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa siya pong IT. Mantang yaon man ang mga OGT, Kankat College, sina Ernesto Bravo, asin John April Cal Austero. Hello kay German Bibar, kay Primo. Good afternoon. Hearing man si Jocelyn Bayona and si Malia Bulover. Asin sa kapos po nagantabay sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin DCGB Live app. Siring man sa nakatune in sa 729 kHz sabitan kan mga radyo. Kapangarang kabilog na tropa ka Megaforce Patrol, kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta, unan aldaw, ang tabayan ng